Time 6:04. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanahon na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liolit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil, amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Alright, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Di po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw nin Sabado, Pizza 23 sa bulan po nin Nobyembre 2024. Sa pangaran ni dating konsihal Jacob Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido, ako po ang sendong lingkod amigo sa radyo. Sondong alas 8 nin pagkaaga ngunyan sa programa Alwin Masida Liobit Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako digdi sa programang ini. Kapag hatod sa indo nin mga istorya, informasyon, serbisyo publiko asit iba pa. Sige po sa 1FM 88.3 sa Birikan kan sa indong mga radyo. Ngunyan na aldaw nin Sabado. Kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na na daipo nin anuman na katibaadan sa sendong mga buhay. Sa mga drivers on the road na nakantabay ngunyan, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Asin po tabi sa mga kababayan nyato na minamarata pa sana. Nagkakarapingon niya na pagkaaga sa sendang mga harong. Marhay na aga po. Isabay manindo ako sa indong hapagkainan. Ngunya na pagkaaga. Mintras na nagdadangog digdi sa radyo. Simulcast over DWRL, Radyo Pilipino Legazpi 1080 kHz. Medyo malipot-lipotan sa tuyang panahon ngunyan, pero mainit na po ngunyan. Mainit. Ang kamugtakan kan sa tuyang panahon, sabi kan pag-asa. May saro o dua pang maraot na panahon na pwedeng lumaog sa PAR o sa Philippine Area of Responsibility till December. No? December. Pero sabi nga ni po, iyan po forecast man sana. Posibleng mabago po tabi ang sitwasyon depende sa kamugtakan kan panahon. Depende sa kamugtakan kang panahon. Di ba? Pero anyway,
Pirang aldaw na sana po tabi, lampas na lang po 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O 32 na aldaw antes magpasko. So mga nakaresibinin bonus na, kaway-kaway naman kayo dyan. So mga hindi pa, maray nga yan, taday magastos ang sendong mga 13 man pay as in bonus. So mga nasa gobyerno po tabi, ayos na. So mga dating casual po or casual tapos job order sa City Hall, Mamondo ang Pasko, taday na po tabi. Siyempre may bago naman na mayor, so therefore may bago man po tabi na tawon ay boborog tak yan. Whether lang yan ano. Whether you like it or not, aalis kayo. Diba? Kayo na ang bahala. Bahala na kayo. Maray so mga regular ta, jawa igirilid mo ang sweldo kayan kon 100,000 man giraray. Pag nag-bonus yanin, pag so mga 13 man pininda, tapos na kan July pa ay kan June pa Mayo tapos June, itinauna po tabi. Pinagalatinda sa mga kas bonus, kung igwanin kas bonus na itao, so therefore, igwa, makakareceive ka mo because kamo mga regular sa Kapitolyo, pigahagad po tabi na at least maitaw man po 100 per day. 100 per day at least itao ano. Pero aramta na anyaon dyan ngunyan, makatawo. Nata ngayon makadata, so saro ba ko? Makatawo po. Iyan kasi si acting Governor Glinda Bongao. Taga-radyo iyan na dati ko po na kanbaguhan ako sa radyo kan simbahan kay ito. Baguhan ako sa radyo, mga regular iyan. Ako po kay ito, nagpupuon pa sa natabagong graduate ako. Ay, nakatapos na ako. Mga 2 years na po tabi akong nakagraduate. Ali ako sa TV. Tapos, dyan ako nagdalagan sa inda. At kay ito, kino ako po tabi. Ni Padir Sumanga kay ito. Padir Sumanga. Duman ako nagtrabaho. Nakasabay ko si Glinda si acting Governor Glinda Bongao for almost 1 year. For almost 1 year. Po, halik man yan sa pagtios Sa pamilya ka anakuan, bako man makurkwarta man. Pero so nakaagom sa iya, bako man maray. Kaya ali man sa pagtios, nagtrabaho man sa radyo. Nagtrabaho man sa radyo si tapos ngunyan makapobre yan kaya ang sabi 100 pesos daw ang kanto duro dagdagan ata depende sa budget tapos para ano hon yan iyan po na kwan yan iyan na ako igagaranti ako sa Indo igagaranti ako sa Indo na iyan si acting Governor Glinda Bongao hindi ho yan maikit. Iyan ang dapat nga ni na magtukaw sa pwesto Pero ang aram ko si acting Governor Glinda Bongao, bako naman siya po tabi, dumanas siya sa Tabaco City, gayon, ma-vice mayor sa Tabaco City. Maswerte ang mga taga-Tabaco para kay acting Governor Glinda Bongao. Maswerte ka mo. Igwa ka mong leader po na matanos, igwa ka mong leader na bako mabas. Di akong sinabi kong si Sejan ha. Basta ang sinabi ko si Vice Governor Glinda Bongao. Si acting Governor Glinda Bongao. Iyo yan ang matibay. Di akong sinabi kong si Sejan. Di ka magkadaragit sa kuya. At yan naman kan pagdiyan ko sa Capitol. Natangyat titinaramong siring ka ini. Ay bahala ka mo. Kamu nakakaaram Kamu nakakaaram. Si acting Governor Glinda Bongao, never yan na makipag-compromise dyan sa mga illegal na quarry. Never yan makipag-kompromiso sa illegal na quarry. Iyan po tabi ang tandaan nindo. Day yan makikipag-kompromiso. Ipaputol kining muro ko. So, bahala na kamo kung ano ang ginibo. Bahala na ko kung mag-iriwal man kamo unong sa quarrying operations, nasa sa Indo yan. The point is money. Money per me. Money. Money sulis
Ano man eh? Iyo po. Yan ang pinakapunto dyan eh. Yan ang pinakapunto po tabi ngon yan. Anyway, at least 6 months na magiging gobernador, ano? So, igwa kita nin matanos na leader na kuan. Okay? So, pasiring na kita digdi sa iba pang mga bareta, mga iba pang mga istorya. Si Vice President Sara Duterte tabi, duman nagkaturog ata sa House of Representatives. Representatives man sa kuya. Representatives. Iba kasi yung kwan eh. Mabas, tapos diyan sa tips. Tapos so representatives. Okay, mga representantes. Okay, Bicolon tatangan ning bako maraoton sa kwan. Baratong pagdangokon sa talinga. At may mga nagkakasurupog ng kwan eh. Dapat nga daya ako naging membro kan 18 Congress. Makasupogon nga ya. Makasupogon daw so membro komposisyon ngon yan kan membro kang kongreso eh. Makasupogon nga, makasupogon. Bataan kongres siyempre susog sa batas. Igwasinda po tabi nin inaapod na contempt power. Pag nag-investigar po tabi, pag da inagustuhan so sinasabi kan resource person. Pag da inagustuhan na abo ninda po kan sinasabi kan resource person, ikikintim tulos, makukulong ka ngaya dyan. Pero kung ako man para sa resource person, ang pig-iistaran ko po tabi is hindi naman aircon, nakakuha naman ako, or electric pan lang. Gusto kong magpakulong sa Kamara de Representantes. Nata, libre pagkaon, may bantay ka pa, aircon pa. Tadi ka mong pwedeng ibugtak sa regular detention cell. Di ba? Di ka mong pwedeng ibugtak duman sa regular detention cell eh. Mapakontempt ako. O di ayos, may bantay pa ako. Iyogan mo yan. Ang bantay ko pa po tabi, an iba ka yan. Retired na military. Saka. Retired na military, PMA, taga PMA. Saka, iyon ang bantay mo. Iyogan mo an. Diyan ka na sana, tamasira mo ng buhay bagakaan. Saka, si Attorney Solika ba yan? Solika Lopez. Lopez ba yan? Basta si rin kayan. Solika. Okay, Solika lang. Tangani na safe kita. Yung Chief of Staff ni BP Sara Duterte, ikinulong po because na-contempt siya. Na-contempt. Ang problema ang nagpa-contempt sa iya po, saro man na lawyer kan indigenous people, si Solika po, Attorney Solika po, indigenous people man. Di ba? So sinda-sinda ang nagiriwal ngon yan. Nag-move ka i-contempt kapariyas mo. Nako, may problema kita dyan. Kasi sa totoo lang inaapod na ako na man ako nagkukontra digdi po sa ginigibong investigasyon kan Kongreso, kan Kamara de Representantes, ining Kurukwadkom. Kasi siyempre kaipuhan mong maaraman yung kaipuhan mo po tabing maaraman kung ano talaga nangyari. Pero to the extent po tabi na sa sarong taon, iyon na lang po tabi ang pag-uulayan ta. And remember po na ang sarong hearing, milyones ang inuubos dyan. Naramdaman nindo ka ito, sotoron 300 pesos ang saro. Ang tubig sana dyan, so 10 pesos, saan asang gatos? Subayad pa sa mga congressman.
Iyan po, nauubos ang oras, nauubos ang resources para po tabi digdi sa mga or investigasyon na ini. Kung baga po, igwanin ebidensya, so, natatunay ta po pailan sa proper court. Di ba? Iyon man lang yan eh. O, igwanin ebidensya. Taigwanin ebidensya, ipail mo na sa proper court. Iyon bagang sinasabi digdi. Kaya, minaluwas na, pig-ulo kan sinda po. Sa totoo lang, ang nagiging pulpul digdi. So, mga kongresista, kan pinahampang si Pidots, tapos si Sara Duterte, duman sa hearing, ang nagluluwas baga po tabi, pulpul sa mga congressman, sinasaruan sindang sinasaruan eh. Yung kung sabi ang kasigi, ako igwa kanin ebidensya, natata, ura pa kong kaso ngunyan. O kasuan na nindo ako ngunyan. Oh, di ba? So sinasabi baga po na parang pinag-aagyat ka, ikasubida, pinag-aagyat ka, sige. Bakit walang kaso? Iyan po ang punto digdi. Di na kayo po ang magpara or investigar pa or in aid of legislation. Ilinga sa Senado. Bili ba ko sa Senado? Bako tinarapos kang Senado? Dahil man niya kikamugtakan. Dahil man niya kikamugtakan. Kaya ako, sa totoo lang, mas may tiwala ako duman sa Senado kisa po sa Kongreso, lalo na digdi sa mga oro investigasyon na ini. Tura man kasusundo sa ngunyan eh. Bako nasaruan ka mo? O sige, iluluwas ko ngayaan sa kuyang Bank Weber. So, Weber sa bangko. Pero may kondisyon. Di man pwede, maski ako man po tabi ang inaakusaran, sige. Kamu nag-aakusar, okay. Mag-execute ako nin Bank Weber, tangani na masirip sa kuyang bank account. Taigwa kita inaapod na bank secrecy law. Pero mag-execute man kamo nin Bank Weber nindo, magpairilingan kita ngunyan. Kung sisayan may pirak. Ura man taram, ura lamang po tabi ako duman sa agyat po kan dating presidente. So sisayngon yan ang nagluluwas na makaulok. Bako ikang nagkakwang ka, ikaso nag-iimbestigar, ikaso makaulok eh. Inaagyat ka kan resource person, na magluluwasan na kita ngunyan. Ta kasi, day man pwede na alimbawa, nakakuha ka, igwa ka rin source sa bangko. Igwa ngayang pirak yan igwa ngayang pirak yan na 100 million. Sa inyo nagkuha. Day mo pwedeng gamiton yan sa korte. Nakakasuhan mo so dating presidente na uning tabi ang kwarta. Igwa nin ill-gotten wealth. Igwa ki day may paliwanag na pirak kung saan hali. Day mo pwedeng gamiton ito tabi because illegal sa paagi kan pagkuan niya kan bank statement, even single centavo, itinara mo yan sa publiko, may krimen po yan. Sa bank secrecy law po, Data Privacy Act tabi, madadali ka dyan. Dahil mo pwedeng gamiton ang ebidensya na hali sa illegal na paagi. Yung hinabas mo po tabi, yung ebidensya kontra sa sarong tao. Kaipuhan igwa po tabi nin pagtugot. Mataram ka mo. Kaya nga nga kakaso, may tamakanap kang ebidensya. Paano man yakan? Siyempre makadepensa. Because po tabi, igwa kita kin pinag-aapod na due process of law. Igwa kita nin inaapod na due process of law. Data pwedeng ikwan yan. Data po tabi pwede na ano yan? Timakan yan. Di ba? Kasi may due process of law kita. Ang suspect, inosente po yan. Sundo na dahil panapatunayan. Dahil mo pwedeng gamitan ng ebidensya sa illegal na paagi, na kinuha mo sa illegal na paagi laban sa iya. O kaya baga,
inuulukan kang presidente, dapat ka mag-eskwela ka ng abogado. O ikaw nga abogado, dapat aram mo ang proseso kang batas. Or, nakapasar ka lang na mayawas ka ngayon. Di ba? Di ba? O susiring yan po tabi, kayan kasimple. Kaya baga, inulukan na sa suma total, makairak po tabi. Nagruluwasan lugod. Ilingaso, nagparaluwas kang kuan. Ika nga may 125 million na confidential fund ka o iluwas ni BP Duterte. Kamu nga yatabi ang tagasara kan budget kang Pilipinas. Bilyon-bilyon ang napapaduman sa Indo. Kisay po duminalagan. Arin an apoton ko kamo. Arin an mas pinakamasahol. Yung 125 billion na ginastos within 10 days or 11 days o 1 month po tabi. Kinua po tabi 125 million or 10 billion po tabi na project na binugtakan po tabi bako kabilya kundi po tabi screen kan tindahan. Aber daw. Aber daw. Arin ang pinakamasahol para sa Indo. Di ba? Kung baga, hinayop mo sa lubang. Pag naghayop ka baga sa lubang, hinayop mo sa lubang. So therefore, ang hayop mo po, panuwas. Ang tablada po, mas masahol sa tablada. Hinayop mo, nagtablada sa imo. Ganun ho, kasimple yun. Di ba? So digdi po sa Pilipinas, okay, baga sabi ko sa Indo, nata po ta sa ibong kan pinagpararatakan subise, ilingon mo dyan sa mga post, may mga post po tabi sa social media na mga sponsored. Pag sponsored, alimbawa po tabi ako, ang pigpapaura ang pangaran ko dyan, ako nagbayad. Hindi naman pwedeng libre. Alam nindo ang reaction. Ribo-ribo ang reaction, tinitiraso, nagpapapugi. Dahil ka mo nagkairinsulto ka. Nagbayad ka na, ikapapo tabi sunadali. 26, lampas an alas 6. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charpabol, bakit makapun sa tiyon? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charpabol, bakit makapun sa tiyon? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong kumakabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 minutos na makalampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab-On. Bakit makapun sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-On. Bakit makapun sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong kumakabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti.
Mampaputi, Papaya Fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Dikdik kita sa honesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tataklagman, matibay na servidor. Governor Rex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Albay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. 1, 2, 3, let's go!
Alright, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita nin 39 minutos po makalampas and alas 6 din pagkaaga. Siyempre, ini po ang programang Tingog Din Barangay. 1FM po tabi ang sa indong pinag-aantabayanan. Sige, so anyway. Diretso na po ako digdi sa programang ini. All right. So anyway, ang saro po tabi digdi ta isipon mo ha, kung natataan tao iuyaman, sunod-sunod yung bagyo, no? Sunod-sunod yung bagyo, kita po nangahanap nin madonar, nin mga donasyon parang makilimos ang Pilipinas sa ibang mga nasyones tangani na matabangan sana ang mga biktima, o lalo na ang katanduanes, partikular ta na. And then kasarabay ta po yung Northern as in Central Luzon na inagihan po kan tulong magkakasunod na bagyo. Opel, Christine, iniso pinakalast po tabi dato minama sa katanduanes na si Pipito. Halos mang palimos ang tao. Yung gobyerno nang dilimos po tabi sa ibang mga nasyones, Korea, US, Japan, tanganing may maitabang. Tapos kamo dyan sa Kongreso, bako busy sa pagtabang, kundi busy po sa hearing, sa paggastos nin kwarta sa daing kamugtakan. Hindi ko rin doon klasikan gobyerno kan Pilipinas na igwa kita. Nagbibota pang mamulitika sa panahon po tabi kan nag-aagi kita sa kadipisilan na supposed to be dapat ang focus ta kung paano po matatabangan ang mga biktima kang kalamidad. Wala eh. Kaya ako mas bilib padigdi kay Kong Joey. Dahil mo yan, naki-saw-saw yan po tabi sa mga or investigation. Dahil, maski kay ito pa, dahil yan ki saw-saw sa investigasyon, yaon siya po tabi for budget hearing, kung mahanap nin pondo para po tabi sa Pilipinas, siring ka. Sa oras din kalamidad, sa oras din kalamidad, uto baga, bako nagpadara po tabi nin team, duman sa katanduanes, nagpadara din team, yung Global Albay, yung grupo, medical team, tabang, mga bagas, kung ano-ano pa po tabing mga kaipuhan, before nag-abot before nagduman, naghanap na nga nin o sa inya kita pwedeng makabakal kay ni. Kumbaga man may kwarta, day po sinasayang sa daing kamugtakan, ginagastos po para duman sa pagatod nin tabang sa mga kababayan tang naapektaran. Bako na gagastusan ta. O kung nang pagpaparagastos baga nindo sa investigasyon na yan nindo kan Kurukwadcom nindo, tinabang na sa nagabus yan. Pero sarong hearing, sarong milyon. Ibinakal nin bagas para sa katanduan SIM, light materials para duman makatindog din harong sa mga mga residente po. Sobrang 8,000 na harong totally damage. Just imagine. Ngani po na makapagpundar sinda ng panibagong
property, panibagong masisirungan. Di ba? Kaya ako sabi ko sa Indo, si Kong Joey Salceda, dakulon so, tabang na ipinaghahatod po sa Catanduanes sa mga panahon na ini. Rayaon duman po sa Catanduanes, kansarong aldaw pa. Aloy na. Pakabagyo, automatic po, nagbilog, kinagahan diritso. Sa bagay day man ako na day man talaga po tabi ako daggangalas because kan Typhoon Yolanda kan Typhoon kanangani na masabutan nindo kan Typhoon Yolanda ang pirmero po na nakaabot duman tangani na mag-rescue tapos magtabang para sa relief efforts pagkaunon so mga abot na pamilya nagkakagurutom duman sa Tacloban is yung Albay, Team Albay during the time of Congressman Joey Salceda, gobernador pa keto kan Albay. Naramdaman din dito. Ipinadara po tabi so lorry truck kan Albay, base rin sa Tacloban, nagpadara ning kwan, nin mga pagkakan, maistaran, medical team. Day pangani so ibang kataraning kan Tacloban, ibang sunagolpe. Day pa so ibang kataraning so Team Albay, yaon na duman. Right after, kinaagahan po. Yaon na po tabi duman. Nag-asikaso na po ka nagkagagurutom. Naghahakwat na po tabi kan mga nagkagarada na gulpi sa tinampo. Iyo bagang ginibo ka ito? Kita digdi. Oto na, naglabo-labo na. Naglalabo-labo na, uto pa sa hearing. Sus Mariusip na buhay tanig di sa Pilipinas. So, nagibo pang mag-iriwal sa politika. Kaya amang kita linalabo-labo digdi kang bagyo eh. Di ba? Puro politika. At kasi pag siring kayan, simpre, kay puan mong sabi kan ko, kay puan ngaya tabi na tumayaan sarong kongresista tapag pag day ka ngaya tuminaya pag day ka ngaya tuminaya tapos ka man day pag day tuminaya tapos ka man iyo iya po. Tapos ka man eh. Arog kayo din ko. Ako, sa totoo lang, ako, sa totoo lang, bako ako DDS. Bako ako nin Duterte fanatics. Maski kay kan si Presidente Duterte pa na sa pwesto, kay pon mong sumunod because Presidente yan eh. Kung igwa kanin ginibong sala sa batas, patinimbagan mo yan. Dapat tama, pirme. Kunya, bako ako panatiko kan mga Duterte. Pero sa panahon na ini, sa 2028, tabi, sa 2028, mas susuportaran ko po tabi sabi nga ni po sisingan susuportaran mo sumabas ngaya o so paragadan sabi ba ni dating presidente paragadan siya eh kilir siya eh ngunyan an argumento kasi dyan di balida po na makasabay mo sa pagkaturog an killer kisa po tabi sa maabas. Tandaan nindo yan an mahabas po an mahabas di ka man nga di magagadan pero pwede kang gadanon karabas pag nadahop mo an maabas
maski sa mo po itago ang sa imong pirak, ang sa imong property, pwedeng maabas po. Simple yun sana yan ha. Ang killer po, kung day ka man kisala, day ka man gagadanon kaan. Kung day ka man kisala, ano natagadanon ka? Alimbawa, so war on drugs. War on drugs. Natanaan man ako. Nadaiman po ako. Alimbawa, natapos turno kay ito ni Presidente Duterte. 6 years. Bako man ako para siyabo. Dahil man ako nag-hit-hit din marijuana. Dahil man ako nagpapabakal din marijuana. Ubuhay ako. Dahil man ako naapiktaran kan war on drugs. Maybe, sabi nga ni po tabi, igwa talaga sabi nga ni ibaga po, casualties of war. Sa gira, may casualty. Innocent civilian po, may nadadamay sa gira. Pati ito, war on drugs baga, gira kontra sa droga, may nadadamay na inosente. Pero mostly, ang nagagadan kay ito po tabi, yung mga tao na may involvement talaga sa drugs. At ano man ang i-operate sa imo kang pulis, kay ito, kung day ka man involved sa droga, o nata ako day man inoperate, apo to nindon sa dirindo, inoperate ka ba kang pulis because kan drugs, o dai ang simbag dai, nata, day ka man involved po tabi sa kalakaran kan droga, paano ka man i-operate kang pulis? Pero kung may kapamilya ka, maski day ka po tabi nag-ihit-hit, day ka nagpapabakal ng droga, sa laog kang pamilya mo, may involved yan, pwedeng madamay ka. Pero ang maabas po, maabas. Sabi pinsan yan kanutikon. Ang maabas, maabas. Kaya po sa 2028, alam nindo, kung ura naman po nin matanos po tabi na kandidato na maging presidente kang Pilipinas, kung magkandidato si Sara Duterte, ako mapipiritan ako sumuporta kay Sara Duterte. Why? Ako may dakulang rason. Inda ko sa Indo. Depende man sa Indo. Bala man kamo. Tura manin si Sayman. Si Sayman. Maski anong gibon, magboto kito dae, lulusot at lulusot kung si Sara. Tura bang kalaban? Basta po ang importante, day po manggana sumanga maabas. Kan kabanyaman, tamakahirak po tabi kita. So war on drugs, 6 years. Tapos na. Alimbawa iba man yan, Aki ngayakan killer na presidente. Iba man yan. Di taman aram ko na naman ang gusto kaan. Kuning kasuman po tabi, arugo niya sugira kan sa iyang ama na killer, sabi nindo po tabi, killer, the killer president, subiit. Basta di kita magibulin sala. Taday kita maapiktaran. Pero ang maabas po, magibo ka nin sala. Magibo ka nin bako nin tama. Hahabasan at hahabasan ka kaan. Natangay, may hinabasay mo. Bako po sa personal na makahirak po ang kabangbayan na supposed to be mapapasatuya po tabi ang grasya na didisgrasya pa po tabi. Why? Hinahabas po kan mga taga-gobyerno na day na po na kontento sa pirak ninda. Iyo baga? Day na ko kontento po sa kwarta ninda. O tan maabas po, maski anong gibuhon mo, maski anong gibuhon mo kan maabas, maabas man giraray. Makairak po tabi kita ng mga Pilipino pag nagkataon. Mapili na naman kita kan maabas. So mga day po nakakaaram,
mataram ka mo, sisay man yan, pigtataram kayo ng kuan. Pero kitang mga tagadigdi, lalo na sa mga Albayano, siguro Bicolano, na nakaka dangog. Pero siguro, bako naman kamo kuan, ano? I think bako naman kamo po tabi inosente. Pagabot po tabi sa nangyayari sa palibot, because sa iwal politika, nagbuburulgaran po tabi kung sisiyan mga maabasi siyan bako. Di ba? Bako naman kamo inosente, aram naman indo. O kamo naan maghusga ka. Basta po tabi para sa sakuya. Personally, abo ko ki taga-gobyerno na maabason. Di bali na po tabi killer, basta po pira maabason. Dahil nanggad po tabi ako masuporta sa tawong aram kong maabas. Akong baga po tabi yung susuportaran mo po tabi is alabaang kamot. Garuman sa na po tabi tinolerate mo na magprapanga ba siya. Marauton yan para sa to. Makasupog, marauton yan para sa tuya po tabi gapos. Sana siring kan an inapod niya to na line of thinking kan sa tuyang mga kababayan. Ora na kitang dumanan kon patian pinag-aasahan ta po nadadaya, nadara sa pirak, pati yung ano ba yon, yung korte, judiciary, pati na po tabi yung iba pang mga ahensya kang gobyerno, opisina kang gobyerno na dadara sa kwarta, wala kitang magiginibo po. Ang gibuhon tala lang po tabi, data paluwasonan mga ini. Simple. Takon dayan makaluwas. Yo. O dayan makaluwas, makairak kita. Kung makaluwas po yan, kita po ang makairak. Kawawaan sa tuya na mga bagong breed kan henerasyon ta. Di ba? Then siguro ayos niya. Ayos. May kwan ngunyan sa mga sabanuan kan daragani. Dakulon pa lang ngunyanan. Mga bago na madaralagan. Dakulon yung bagong madaralagan sa kwan. Yo, sa Banuan Candaraga, mga konsihal. Mapili sa nakitakan pira. Tako pag nagboboto ako, so kuan ko saro sana, dua. Ayos na yan. Basta po, so medyo maray-ray man. Di ako nagpipili kan pangaran na sikat na day man kamug sikat man sa pangaran, day man kakamugtakan. O saka, paano yan? Paano yan? Sikat man nga ni, day kamugtakan, paano na? Day ki kuang kita kaan, day ki abuton. Day kitang abuton kaya na. Okay. Sige. So, sa paagi kayo, di
aram naman ako digdi sa programa po ha. On minuto antes mag alas 7. Alas 7 po, di WRL, Bareta alas 7. Malamig ang simoy ng